Nothing No, I don't cool. know you, really. I don't know you. Because I haven't met you in person in a long, conversation. That's why I need to know more about you. Oh, Ah, unfortunately, I can see your face. Much better. okay. Yeah, just I'm casual If I freelancer. I'm if sorry. I see your face, it look like your father. I remember your father. When I see Oh you, yeah, yeah, of course. maybe. I'm his son, right? Yeah, yeah. I'm just joking, but I think your father's face is dominant on you, right? Oh really? I think Thank you. I think so. Okay, okay, Mas Aris. Okay. So next, the activity that you do, because seems like you had, you know, like international experience. Hold on a minute, Christian. Wait, wait. Karena ini masih Okay, okay. bukain. Oke, hold on minutes. Ini kayaknya bos speakernya itu ada deh. Kalau di sini deh. Ini baru. Ya. Okay. We are back, Mas Aris. So would you please Oh tell yeah, me yeah. about your activity? Um, I actually doing coba cari-cari dulu aja. Because Airlist phones have a bit problem. She tells me that Ah, I we see. can hear your Okay. voice Saya clearly. kasih waktu dulu. Okay, I'll give you time first. Okay, make sure everything's fixed first, right? Okay. Okay, just a moment. Ya, ya, please feel free. Kita sambil nunggu yang lain ya. Mungkin saya coba ingatkan Itu juga. nggak pakai. Masa nggak dengar suara? Audio speaker. Cek. Itu. Oh, speaker. Yeah, I can see that. I can hear that. Oh, habis baterainya itu. Kon. Oh, Ya, mana itu? santai, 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 santai. Enggak. Okay, okay. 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 I'm sorry for this. Uh, no, no, it's fine, fine, Mas Aris. Yeah, Okay. I'm just really want to know, are you like indoor or employees or I don't know, a teacher, maybe a lecturer or a bank officer? And I heard about No, you just a little from your father actually before when we no. had private, yeah, that he said that you got an international experience related with your job. If I'm not mistaken, right? If I'm not mistaken. Yeah, just I'm doing actually graphic designs freelance. Freelance Oh, mostly in graphic design, videography, and architect, something oh, like. Actually, in oh, mostly in arts. Yeah, something like oh. that. So that's why when you are helping your client, then you have to use the international language, right? Because your client maybe Yeah, spreading in another yeah. country. Most of my clients is from US, from Japan, from Canada, and yeah, that's why I have Mm-hmm. yeah, a little bit experience about English speaking with them. Mm-hmm. It's not speaking actually, mostly typing in email. Yeah, Mm-hmm. not, so yeah, just something like that. Short talk. Okay, sounds cool. I had an old friend too. He seems like doing the right things, like what you did. A freelance a designer, a graphic designer, Yeah. and also a logo design.
If I'm not Yes, yes. mistaken, it's a Flipper or something like. What is the called the platform? I forgot that. My old friend told me there is a platform related to that. So it's Yeah. like it seems like Shopee, but not just selling that Yes. that It's things, like a right? marketplace. Yes, yes. Yeah, marketplace like that. Is that true? Like what you did? Yeah, kind of, because there is tons Mhm. of what freelance graphic designer freelance doing. They could sell it on the Mhm, mhm. marketplace platform, and sometimes for a logo designer they were something like a logo contest. Yeah, Mm, if you ever okay. heard something like Yeah, that. sure. Yeah. Of course. I heard It's like that a from my 99. old friend. That's a lot of it. Okay. Well, Karen, good afternoon, Karen. Welcome back to this, conversation, Good part two. afternoon. Okay. A bit long time. We had a break for about a month, Yes. and we got new friends too here, and they are so nice person and lovely. What partners to speak English? Okay, I think so. Not really. Dan Hello, saya Ken. kayaknya we have Dimas Samara, kayaknya levelnya juga bagus mereka. So that's really good for Oh, us to so, engage our communication skill. Okay, Erly, can yes. you see can you hear us? Can you say something first, Erly? Bisakah menyebutkan sesuatu dulu? Is it running well your gadget? Belum ya? Oke, Karen, Uh, sambil this, tunggu. Belum, sir. Oke, oke. belum bisa. Bisa, I Udah, can hear that. Sudah. udah, Udah. Oke, udah. cool. Oke, cool. Thank you ya. Jadi Early, ini Karen sudah datang. Nah, oke, Karen, how was your school day? Busy too? Yes, busy. Still, Okay. still had a lot of homework. Okay, yeah, as a student, right? As a student, Yes. the only thing that you have to do is a homework, home assignment. Your teachers love, when the student got a lot of homework to do, and it seems like they did that because it's like a revenge, when they were a student before they had to do that kind of thing. It's a really terrible, it's a not really good teacher, I think. Kalau saya gurunya enggak deh gitu ya, meskipun saya guru ya, tetapi I think I will be, a brand teacher to learn English. English must be fun ya, bukan kayak guru kita yang terus-menerus apa ya memberikan tugas, tetapi buat apa sebenarnya tugas itu gitu ya. So, okay. Untuk pertemuan pertama ini kita mau buat game fun dulu karena ini saya tidak buat sebagai pertemuan, tetapi ini hanyalah introduction dulu. Makanya saya berharap tadi semuanya mungkin there are two ya. I got the message from Dimas and Samara. They will be joining us a bit late because they have to join such kind of competition too, I think. I want to share you something gitu ya. Kita akan bermain sekaligus melihat grammar kemarin masih inget nggak gitu ya. Tetapi kita membuat model yang uh, santai ya di pertemuan pertama ini, dan kita getting to know each other dulu deh ya. Temanya getting to know each other. Dan mudah-mudahan nanti ada yang kalau pakai laptop mungkin akan semakin bagus. Kalau pakai HP sih boleh, tetapi kalau bermain game ini kayaknya nanti harus minimize ke sana ke sini gitu ya. Oke. Okay. Hold on minutes. I'll share the screen. Yes. Here we go. Getting to know you and your teachers gitu ya. Sebenarnya kita udah tahu nih gitu ya, tetapi because we have a new friend ya, it's good to know them better gitu ya. Nah, to play this, untuk bermain ini nanti kalian akan menulis dan juga berbicara. Jadi ada dua skill yang akan saya libatkan dalam kelas ini, yaitu writing and responding atau speaking. The first thing, nah di sini ada kode ya, yaitu 47298. Can you see this class code? 47298.
298. Can you see that? Yes. Okay, cool. Yes, sir. So, okay, next, how you have to do, what you need to do. Here we go. Nah, ini kalau yang pakai laptop bisa minimize gitu ya. Silakan klik di Google Browse-nya ClassPoint Apps ya, ClassPoint App. Jadi misalnya kalau misalnya yang kebetulan di sini buka pakai laptop kayak saya, misalkan langsung aja ClassPoint App. Tapi kalau yang HP tinggal minimize saja. ClassPoint gitu aja nggak masalah. You know, you can check ClassPoint. Oke. Oke, di situ ada class code ya. Di situ nanti ada class code ya. Nah, di sini ada kata class code. Okay, after you got this, you know, you see your screen on your laptop or your mobile phone. Class code-nya kamu masukkan. You put it down the number that I have said you before. Nah, ini 47298. So you have to write 47 ya, 47298, something like that. And put your name ya, nama panggilan saja, misalnya Irul gitu ya, atau oke, terserah ya namanya. And then click join. Alright, maka akan muncul PPT saya di HP kalian atau di laptopnya. Can you see that? Sudah sampai sini? Halo everyone, can you see any problem? Sudah sampai sini kah? Karen, any problem? No. No, okay, good. Sudah sampai ya, sudah sampai di situ ya. Okay, cool. Sorry, not that one. Nah, di sini. Next, ini sudah ada 4 ya yang bergabung. Sini akan kelihatan ya siapa saja yang sudah bergabung di saya. Ada Mas Aris, ada Irul, ada Karen, ada Erli. Oke, cool. Next, here is what we have to do ya. Nah, ini I want you to write down ya. Ketika saya sudah mulai, ada statement English is fun and please react. You write first ya. Silakan mulai sekarang. Oh sorry, English is fun. Silakan ditulis apa pendapat kalian. Kalau ada yang mengatakan English is fun, bahasa Inggris itu menyenangkankah gitu ya? Atau bagaimana pendapat kalian? Silakan dari sekarang write it. Excuse me. Oke, silakan diketik di situ ya, short answer-nya. Oh, I'm sorry. Hold on a minute. Ternyata di situ sudah di close ya ternyata. Hold on minutes. Oke. Saya akan mengganti dulu ya biar new class code ya. Maksudnya ini sepertinya saya sudah menggunakan ini di kelas sebelumnya ya. Oke, saya ganti class code-nya. Coba sekarang diganti dulu 88891. Oke, Mas Haris, thank you. So you are the one. The first one who get into my room. Yes, Karen, thank you. And next, ya, saya akan coba juga ikut ya, biar nanti kita ini ya. Tadi berapa tadi ininya? 88891. Oke, 88. Biar ini ya, oke. Okay, that's it. Nah, baik, kita akan mulai sekarang. Okay, please write down now ya. English is fun. Jadi apa yang di benak kita ketika ada orang mengatakan English is fun, gitu ya? How do you say that? Okay, silakan diketik di situ dan sekali lagi nanti kita akan belajar bagaimana grammar-grammar kecil yang mungkin kita bisa share di situ ya. Okay, so type your answer in the box below. Misalnya di sini saya juga akan mencontohkan English is fun, yes, misalkan.
Yes, I do agree gitu ya. Saya sangat setuju misalkan I do agree. But um, my only problem misalnya is communicating. I like English a lot, but having having a partner, having a partner to speak seems a problem for me here. Misalkan, okay, and you submit it, that's it. Okay, just for example, right? Oke, kita akan lihat di sini. Oke, di sini akan menarik ya. Oke, Mas Aris, Irul ya sudah mengumpulkan NLC. I'm waiting the other two. I'm waiting ya, santai saja. And actually, when you write something, you speak to yourself. Jadi menulis itu sebenarnya mengingat ya, praktek ngomong pada dirinya sendiri. Makanya orang yang tidak pernah nulis biasanya juga menulis apa ya gitu ya. Makanya menulis dan ngomong itu integrated. If you like writing, your vocabulary works very well. Yeah, improve quite rapidly sometime for those who used to write in their spare time. Okay, so mungkin masih proses ya. You're waiting for. Sorry, sir. Okay. Is Mr. Damian not available today? Today, Mr. Damian couldn't make it because his daughter Angie had a family gathering. Makanya dia saying sorry for this opening class couldn't join. Ya semoga nanti ya makanya hari ini kita pingin santai dulu dan saya tidak akan menghitung ini menjadi pertemuan karena saya ingin kita fun dulu nih hari ini gitu ya. Makanya Mr. Damian juga tidak bisa, Mr. Damian tidak bisa hari ini. So I'm sorry to say that because yeah, we don't know karena Damian juga ternyata there's another thing to do ya. Gak apa-apa lah, nanti setiap Selasa dia kelasnya dia kok. Jadi setiap Selasa Damian akan di kelas kita dan Jumat dengan saya. Okay, don't worry, you will learn a lot, with Mr. Damian on Tuesday. Mana nih yang lain nih? No one answer it. Belum ada yang ini ya, masih nulis kayaknya. Karen, are you there? Yes, I'm still writing the answer. Okay, ya. Jadi Mas Aris kita ngobrol santai dulu nunggu. Okay. Ya mungkin sambil saya cek ya di sini ya. Jadi sambil nulis ya. Oke, Mas Aris di sini mulai it makes. Nah, di sini sebenarnya penggunaan it dan koma itu just it makes it should be. Nah, jadi it should be it makes ya. Jadi it makes the word So I want to sambil belajar sedikit grammar lah ya. Okay, so contoh misalnya ya, it makes good. It makes the world. Nah, maka ketika kita membuat it makes the world terhubung. Nah, maka kita butuh kata verb 3 sebagai makna pasif terhubung. Maka connected should be like that. It makes the word connected. Very good. Tapi sudah keren sekali idenya ya. So yes, it must be fun. Very good. Wow, mantap ya. Nah, yang berikutnya kita coba ke Ernie ya. Yes, my pleasure. Yes, it's fun because me. Nah, ini yang menarik. Ketika kita membuat kalimat misalnya
because ya, maka ketika kita because maka kita butuh subjek di situ ya. Subjek itu apa? I gitu ya, misalnya atau you, we. Nah, itu dibutuhkan subjek. Nah, Mbak Erli di sini, sorry, di mana tadi? Nah, di sini. Di sini dia menggunakan me. Nah, ini harusnya it's fun because I can practice speaking good, add new vocabs, and add friend. Nah, ini yang menarik kalau kita membuat kalimat rapi ya, misalnya because subjek dulu, I can practice, misalkan ya, practice to speak English, karena memang practice itu biasanya diikuti dengan to infinitive. I can practice to speak English, atau mungkin kalau mau dipakai yang verb ing gerund, I can practice speaking English misalkan, maka kita harus mencari kata yang terakhir. I can practice speaking English, misalkan adding apa tadi? New vocabularies misalkan ya. Vocabularies gitu ya. Adding new vocabularies and apa ya tadi? Disamakan saja di kata yang I can practice speaking English, adding vocabularies. Nah, ini yang menjadi kata kunci, akhirnya pola ini sama gitu ya, makanya disebut dengan paralel dalam istilah grammar ya, biar rapi tulisan kita. I can practice speaking English, adding new vocabularies, and misalkan improving apalah ya, improving my pronunciation misalkan, atau my confidence ya, confidence. Nah, seperti itu. Oke. Itu boleh dipakai ya to make our sentence more more grammatically correct. Tetapi sekali lagi kalau speaking kita nggak seribet ini, makanya antara menulis dan speaking biasanya agak berbeda ya. Tapi kalau kita sering kali menulis benar, it helps you to speak better English in the nearest future. Next kita coba yang ke Karen ya. Sorry, hold on minutes. Yes, of course, katanya. Because from learning English, I learn a lot of new words. Nah, learn a lot of new words in English. Because of that, English is fun for me. Nah, ini tinggal penggunaan because of. Mungkin koreksinya sedikit saja. Apa sih bedanya because sama because? Do you know that? What is the difference? Dalam bahasa Inggris kan seringkali ya, because itu tanpa of. Nah, kira-kira what is the difference between because and because of? Anyone wanna try it? Saya mau nyoba nih, bedanya apa? Sama artinya karena, tapi dalam konteks penggunaannya mereka berbeda. Nah, kira-kira apa nih? Because of you. Because of you, I kayak nyanyian ya. Nggak, maksudnya kalau because of, masa because itu harus you kan, nggak juga ya. Tapi intinya gini, mungkin Karen yang ingat, Karen apa bedanya? Kalau because itu karena, terus kalau because of itu karena dari itu. Oke, ini ada yang kesulitan ternyata yang dari Bali. Saya akan coba share linknya dulu ya, mungkin biar bisa langsung klik. Hold on minutes. Ini kalau di sini share linknya ada di sini ya biasanya ya. Where is it? Maaf, udah bisa join. Oh, thank you. Okay, welcome Mbak Rizka. How can I call you? Rizka or Ayu? Fine. Okay, how can I call you? Tadi agak terputus-putus. Can I call you Rizka? Can I call you Ayu? Call me Rizka. Oke, Rizka. Kalau nggak salah Rizka juga SMP ya? If I'm not mistaken. Kayaknya ada teman Karen juga pada temennya yang keren ya. Jadi ini luar biasa ya, meskipun SMP tapi percaya dirinya. Oke. Jadi saya lanjutkan. Jadi Rizka, today
Mungkin saya ulang dulu Rizka. Jadi kalau Rizka pakai HP, nah sekarang sambil diminimize ya, karena kalau pakai laptop ini enak ini asik ya. Rizka bisa minimize, caranya ketik di HP-nya ya, di minimize dulu MS Teams-nya nggak apa-apa. Ketik di Google Search Engine-nya ClassPoint App. ClassPoint App di situ nanti enter class code ya. Enter class code-nya ini ya 8891. Jadi Rizka boleh klik triple H91. Ya, jadi klik dulu ClassPoint App di Google, nanti akan muncul seperti ini ya di kolomnya Mr. Irul ini seperti ini. Ada join gini ya, ada class code. Nah di enter ini, Rizka bisa dicoba. Oke. Oke, I'm waiting for you. Kalau misalnya pakai laptop enak ya, karena memang bisa tinggal minimize di bawah ya. Tapi kalau pakai HP juga bisa. As long as we have good gadgets specification, kayaknya masih oke lah. Tapi kalau mungkin RAM-nya, kayaknya sekarang RAM-nya sudah nggak ada masalah nih ya. Oke, cool. Nah, ini sudah masuk semua ya. Yang hadir saat ini Aris, Mas Aris, Karen, Irul, Erli, dan Ayu Rizka. Oke, thank you so much. Nah, kita akan lanjut nih permainan. Nah, sekarang kita lanjut ke sini ya. Jadi Rizka bisa langsung ketik. Ada statement English is fun gitu Rizka. English is fun. Bahasa itu asik gitu ya, menyenangkan. Nah, silakan Mbak Rizka ketik ya jawabannya. Silakan ketik jawabannya. Oke. Oke. Nah, yang tadi teman-teman yang tadi boleh diketik ulang ya. Mungkin karena ini Rizka baru bergabung, tetapi nggak apa-apa, pendek aja nggak apa-apa, it's okay. Coba tadi apakah masih ada di sini? Sepertinya sudah ini ya. Oke, mungkin biar kompak gitu ya, coba diklik ulang, diketik ulang. Mungkin kalau tidak keberatan, meskipun pendek, biar kita sama ya. Misalkan, yes, English is fun, but I still have a lack of confidence. Oh, oke, Samara sepertinya udah masuk ya. Oke, I want to say hello first to Samara. Samara, are you here? Yes. Okay, I'm thank here. you. Okay. So, ini sudah lengkap ini kayaknya. Dimas, are you here too? Yes, sir, I do. Okay, cool. Thank you. Jadi ini adalah pertemuan pertama. Jadi kita saling mengenal gitu ya. Kalau ada koneksi yang ini boleh videonya di minimize gitu ya, karena mungkin sinyalnya ini. Tapi kalau nanti bagus sinyalnya boleh di on-kan videonya, because I want to know. Atau nanti kalau udah bagian perkenalan, please turn on your video ya. Tapi kalau misalnya dalam proses pembelajaran due to your signal problem, bisa di ini ya, bisa di sesuaikan lah dengan sinyal. Kalau memang bermasalah, turn off your video, oke. Tapi kalau tidak ada masalah, please turn on. Oke, mungkin Mas Dimas sudah tahu ya apa yang harus dilakukan di sini. Di sini Yes, sir. ada 6 ya, ada 6, Ya. ada 6 ini ya. Oke, cool. Nah, coba kita close submission ya. Yes, English is fun, but I still have. Yang lain masih nulis ya tadi ya. Oke, sampai sini nggak apa-apa deh ya. Sementara kita langsung tutup dulu. Karena tadi ini sebenarnya sudah yang sudah jawab Mas Irul sama Mas Aris ya. Kayaknya yang lain masih nulis ya. I'm so sorry. I'm so sorry for not letting you complete it. Tapi kita masih banyak kok pertanyaannya. Nah, saya langsung tanya aja deh ya, Mas Aris di. We have a good grammar, but that will be more fun. Nah, ini Mas Aris.
can you give your response tentang tulisannya ini? Kalau yang lain nanti langsung ngomong aja ya, karena belum sempat nulis tadi. It's okay. Mas Aris dulu deh, English is fun. Apa maksudnya? Yes, but if you have a good grammar, that will be more fun. Nah, ini mungkin give more explanation. Yeah, because as you said before, that if we have a good grammar, that would be add more confidence. Yeah. Okay. So Yeah, so I'm sure it will be so much fun with that. Okay, I hope so. You know, grammar it's number 2 in my opinion, but Really? sometime, in some moment we need grammar to maximize the tools in our vocabulary. Sometimes we have a lot of vocabulary, but if we have to put it down on the piece of paper, writing it, we have a problem. Ya, maka oleh karena itu di kelas conversation ini kita juga akan belajar yang namanya extra grammar nantinya ya. Jadi ada grammar-grammar dasar yang harus kita kuasai. Dan di conversation class itu setiap Selasa kalian akan diajar oleh native teacher kita yaitu Mr. Damien. Karena mungkin beberapa yang belum tahu. Oke. Lanjut, saya akan lanjut dulu ke English is fun. Karen, do you agree, Karen? Yes. Okay. Give more words. What do you have in your mind? What do you have in your mind when we have a statement English is fun? Katanya Mas Aris tadi, yeah, it's fun. With more grammar understanding, that would be good. Gitu, ada tambahan. Kalau Karen gimana nih? Yes, of course, English is fun for me because from learning English, I learned a lot of new words in English. Like for me, before I learning English, words in English it's like fun for me, like unik gitu. Unik. Okay, cool. So yeah, that's why English is fun for me, and I want to learn English deeply. More. Okay, Yeah, thank you. Early. How about you? English is fun. Gimana nih reaksinya ketika ada kata English is fun? Ah, masa? Not really. Atau yes sir, tetapi gitu ya. Nah, boleh. Iya Pak, saya setuju English is fun. Tapi, nah boleh. Tapinya silakan. Yes. It's fun. It's fun because I learn speak English or writing. Right, okay, writing. And Right. plus, Tapi setuju ya, English is fun, right? yep. Yes. Plus new vocabularies. Oke. Nih apa tantangannya Mas Erli sama Mas Aris itu sebenarnya keren kalian itu. Jadi karena satu rumah tinggal membiasakan ya. Jadi Mas Erli, jadi mungkin teman-teman di sini adalah dua pasangan yang luar biasa. Meskipun mereka sudah bekerja gitu ya dengan punya ini, tetapi they want to learn English. It's amazing ya, tidak banyak ya keluarga-keluarga kekinian yang sudah menikah terus ngapain sih belajar Inggris. Nah, itu yang saya salut kepada keduanya. Jadi mereka ingin nanti ketika punya anak mungkin membiasakan hal-hal kecil ke anaknya. Wow, it's amazing. Ya, oke, good luck lah mudah-mudahan ya. Purpose. Thank you. Oke, Yeah, it's yes, amazing. yeah. Oke, cool. Berikutnya Mbak Rizka. Oke, Mbak Rizka, English is fun. How do you have in your mind when you read that statement? Yes, of course. Because learning English make it easy for us to talk to outsiders. Yeah, cool. Nice statement. Anyway, are you now in Bali? If I'm not mistaken, Mbak Rizka ini posisinya di Bali atau di mana nih? Karena saya taunya dari Mbak Dian. Belum. Iya, dari Bali. Oh, wow.
in Bali you had a lot of opportunity ya. Kalau banyak orang dari Jember nih gitu ya, they just want to come to Bali, sometime enjoying the panorama, enjoying the tourism object there, but they want to also practice their English dengan beberapa native di sana ya. Tetapi Rizka gimana nih di Bali? Do you think living in Bali give benefit for you so far? Apakah tinggal di Bali itu memberikan dampak positif juga to learn English more confidence? Halo, Rizka? Oke, kayaknya ada sinyal ya, ataukah dari saya nih? Yang lain bisa denger ya? Bisa. I'm Bisa. here, Oke, sir. bisa. Oke, mungkin Rizka, there's something wrong. Tapi intinya Rizka tadi keren sudah ya, memberikan statement bahwa English is fun memang gitu ya. Bagaimana kita bisa berkomunikasi dengan outsiders katanya dia. Oke, cool. Nah, berikutnya Samara. Oke, Samara, English is fun. Ketika kita dengar English is fun, what do you think? What do you have in your mind? I think English is fun for me because when I have a new vocabulary or new words, it's so Halo? wonderful for me. And Sinyalnya I kayaknya think ya. English is a universal Samara? language. Ya, Pak? Oh yeah, yeah, universal language. Saya dengarnya tadi universal language. Yang lain kepotong saya. Apakah karena sinyal saya atau di samaranya gitu ya? Oh Tapi iya, ini Pak. namanya I can call you Samara karena yang lain juga baru kenal ya ini ya. Samara atau ini nama lengkapnya may I know biar teman-teman tahu semua. Samara siapa nih? My full name is Samara Balkis Hairi Azhara. You can call me Balkis or Samara. Wow, okay, cool. Are you student of senior high school or junior high school? I'm a student of senior high school. Wow, ya SMA udah apa confident ya dari the way you speak English. I can feel that. Wow, so you really like English. Okay, thank you. Next ini Muhammad Dimas Firdaus. Gimana nih saya manggilnya? Muhammad Dimas or Firdaus? You can call me Dimas, sir. Oke, alright, Mas Dimas ya. Jadi sekali lagi di sini jangan minder lah ya. Jadi justru ketika teman kita itu pinter, kita jadi semangat gitu ya. Jangan sampai, duh nggak deh gitu. No, jadi belajar bahasa Inggris itu justru cari teman yang pinter biar kita terpengaruh gitu ya. Biar the way we speak ya, the way we use the vocabulary itu justru menjadi nilai plus. Jadi Mas Dimas, gimana nih kalau ada kata English is fun? Do you agree atau ikut kursus ini karena pengen pede Pak, Aduh. makanya saya. Oke, gimana? Do you agree? Yes, sir. I do really agree with the statement. Oke, wow. Kalau di sini kayaknya udah agree semua, pasti kalian adalah orang-orang hebat ya. Oke, kita lanjut ya. Sekarang pertanyaan berikutnya adalah English is difficult. Oke, English is difficult. Gimana nih tulisan kalian kalau ada statement bahasa Inggris sulit? Nah, apanya dan bagaimana ya? Silakan diketik dari sekarang. Please write down. Ini saya juga ngetik ya. Biar kita belajar, saling belajar ya. Kita belajar dari tulisan orang lain, we gonna learn something from other people too. English is difficult. In one part of English, like grammar, sometimes I feel I need to learn more. Of speaking. I think I have no difficulty with a phrase
but of course, with my basic level. Oke, biar nggak seru ya, biar nggak. Oke. Yes, wah kita sudah punya Mas Aris ya, Mas Aris dan juga ada Mas Dimas dan Mas Irul ya ini biar kita saling belajar. Oke, kita mulai sambil menunggu yang lain kita akan bertanya ya dari Mas Aris dulu katanya no and yes. No and yes atau yes and no. What do you mean by? Can you explain that? Yeah, as written on the response, because it's not difficult because it's just about getting usual to speak and interaction using English. But yes, because it's not easy to find the right person to speak with. Oke, nice. Nah, jadi ini keren ya. Jadi Mas Ari tuh ngatakan gini. Jadi iya, dia no itu nggak sulit dan yes mudah karena kita hanya membiasakan aja gitu ya. Getting used to speak it. Tapi masalahnya we don't find the right person to speak gitu ya. Kadang banyak dari lingkungan kita itu justru destroyer gitu ya. Mau ngomong dikit udah dihina. Duduk gue sok kepinter kon gitu. Padahal kita mau belajar. Inggris gitu katanya. Ya, kadang masih ada istilah-istilah Inggris kon gitu ya. Padahal yang ngomong itu juga sebenarnya pengen kayak kamu gitu. Tapi karena dia itu pengen cari orang-orang yang nggak bisa itu biar jadi pengikutnya. Oke, thank you. Ya, ini menarik ya. Jadi next kita akan ke Dimas ya, karena urutan kedua Dimas. It's not really difficult, but a lot of learners get stuck on grammar. That's what makes it difficult. Nah ini yang mungkin sedikit saya ini ya, karena kita sambil belajar dandani grammar dikit-dikit. Kalau yang saya dandani itu berarti ada sedikit koreksi saja, tetapi bukan berarti itu merubah makna, tidak ya. It's not really difficult, but a lot of learners, nah di sini, a lot of learners get stuck on grammar. Ini sudah oke. Nah ini yang menjadi ini. That's what make that is. Nah mungkin ini sudah that is what makes it difficult. Antara ini menggunakan that, mungkin grammar langsung aja. Langsung that-nya nggak usah, sudah langsung what makes it difficult saja ya Mas Dimas, mungkin lebih apa sederhana tapi ya oke. Silakan dikomentari Mas Dimas dari tulisan ini, what do you want to say? For me, English is not really difficult. It's easy to speak, but I got stuck in grammar. Oke. Ini sebenarnya gampang gitu ya, tapi orang-orang kenapa sih ya grammar itu yang berhenti di situ gitu ya. Nah, makanya di saya tidak ingin mereka itu menganggap grammar itu segalanya. No. Tetapi grammar hanya menambah confidence kita. Nah, di kelas conversation itu saya membuat satu gerakan grammar itu yang kita butuhkan untuk ngomong saja, yang itu menambah we can be more confident gitu ya. Oke, yang berikutnya Samara, can you give your response? Yes, the tenses, grammar, and sometimes. Nah, sometimes. Nah, dari ketika sometimes, maka kita sebenarnya butuh subjek baru ya, grammar and sometimes. Kadang-kadang. Nah, mungkin nggak usah is di sini. Kenapa? Sometimes itu adalah adverb ya, jadi kita butuh subjek di sini karena adverb clause nantinya, tapi nggak usah disebut apa namanya, yang penting sometime pronunciation gitu ya. Jadi is-nya di sini nggak perlu langsung pronunciation is one of difficult thing ya, karena ini one of difficult thing ya, mungkin karena ini salah satu yang paling sulit gitu ya in the way I learn English. Oke. Yes, the tense. Oke, silakan dikasih respon dulu, Samara. Okay, the point is when we speak English, sometimes we don't need
to use grammar on tenses on it. But yeah, the pronunciation is a little bit more difficult for me when I speak English. Oke, jadi saya setuju ya. Jadi Mr. Damien yang akan ngajar kalian juga, bukan ngajar ya, tetapi menjadi tutor ya. Dia itu nggak tahu tenses gitu ya. Lahirnya di Inggris tapi gitu ya, di UK. Kalau saya tanya dia what is present perfect, dia itu bingung jelasinnya pertama kali ya. Sekarang dia udah mulai paham karena sering kali dibuat ngajar. Tetapi apa yang I like from him that ketika you learn English from the native gitu ya, dengan orang yang memang pengantar asli, itu grammarnya udah otomatis benar. Jadi kenapa kita itu bisa ngomong bahasa Indonesia benar, baku gitu ya? Because we read, we listen, and we copy from a lot of people who say correct Indonesian grammar. Nah, sama dengan bahasa Inggris. Kalau nggak mau bingung belajar grammar tenses, ya udah perbanyak dengerin orang ngomong bahasa Inggris yang bagus gitu. Copy paste saja. Lagu misalnya, you like listening the song, apalin aja lirik-lirik lagu itu, maka di situ kamu akan bisa menggunakan quote-quote itu menjadi status kamu gitu ya. That's really amazing. Ya, oke, thank you. Samara saya bisa dapat poinnya, tapi sekali lagi tenses itu nomor 2 ya. Yang pertama adalah praktek dulu. Ayu Rizka. I think yes, because I can't and I'm too shy to speak English. Nah, ini silakan di komentar ini gimana nih Rizka? Yeah, maybe yes, because I cannot speak English, and many people insult people who try to learn English. Oke, jadi Rizka nggak usah khawatir ya. Memang masalah ngomong itu bukan masalah Rizka saja ya. Bahkan Mr. Irul juga seringkali kalau misalnya 2 bulan liburan gitu ya, atau mungkin tiga bulan itu mungkin, tapi nggak pernah sih sampai 3 bulan nggak ngomong bahasa Inggris. Artinya bahwa the more we use the language, semakin sering kita gunakan bahasa asing itu, the better we will be gitu ya. Semakin baguslah kita. Makanya don't worry. Silakan ikuti saja kelas-kelas yang menarik, event-event yang menarik dalam meningkatkan kemampuan bahasa Inggris kita. Terutama mungkin channel-channel YouTube yang membantu. So enjoy it ya, pilih channel-channel yang bagus. Oke, Karen, next your turn, Karen. Give your response, please. Yeah, for me, English is sometimes difficult. I had a problem in grammar. I'm afraid that I'm wrong, gitu, takut salah gitu. So that make me feel not confident in grammar. Oke. Ya, jadi saya merasakan juga ya, karena memang if we learn English, sebentar ya, ini kayaknya si kecil ada di ruang, makanya agak sedikit ada suara. Oke, jadi grammar is really important, yes, ya, important. Tapi dalam konteks apa dulu ya? Dalam konteks ketika kita misalkan mau nulis, mau ngambil TOEFL, mau ngambil IELTS, itu memang grammar sangat-sangat penting ya, karena di situ ada menulis sama structure ya, tesnya ya kayak TOEFL. Tapi kalau kita the only thing we want to be able to speak English well, sepertinya memang praktek itu jauh lebih diutamakan ya. Nah, jadi nanti semoga kita balance ya. Ngomongnya bagus, grammarnya ya nggak ketinggalan lah gitu ya. Oke, thank you. Di sini karena Erli ya yang belum ngirim ya, tetapi oke lah, mungkin Erli bisa langsung komentar nih. English is difficult. Do you have opinion about it? Udah desain cuman Oke, sudah desain ya. Cuman mungkin karena ada something wrong mungkin di sini. Gak apa-apa, bisa langsung give your comment. It's okay. Sometimes might be difficult from I memorize and write and speak pengucapan. Okay. It's very different.
Yeah. Not only you know, for anyone who learn English. Tadi bahkan Samara udah ngomong tuh pronunciation gitu ya, pronunciationnya tulisannya ini kok bacanya gitu. Yeah, it's confusing. Yeah. Okay. Is that all? Itu saja? Adalah yang lain? Yeah, enough, sir. Oke, thank you. Jadi ini masih pengantar awal ya, jadi biar kita tahu ini di mana nih posisi kita gitu ya. Oke, next. Yang berikutnya adalah, nah ini yang di sini ya. I love English because English is fun, interesting, cool. I like English but gitu ya. Nah ini saya rasa ini sudah kita jawab bersama tadi. Nah sekarang saya ingin mencari jawaban yang lain terkait hal-hal yang kalian lakukan. What you do to help you to improve your vocabularies ya. Setiap orang itu punya cara masing-masing. Nah, kita ingin tahu nih dari perbedaan teman-teman di sini dalam kelas conversation saya ini, what you do to help you to improve your vocabulary. Silakan dari sekarang. Write your answer and give your comment nanti setelah saya kasih waktu. Di sini I'm sorry, saya coba ini dulu ya karena kebetulan saya dekat dengan masjid, so hold on minutes. We're gonna wait you. Okay, listening music, watching movies, reading a lot of books, listening to music, watching a movie, joining Edis. Ya, jadi banyak sekali ya. Jadi ada read and listening to English content more often. Baik, saya ingin dikomentari ya dari yang kau tulis. Silakan sekarang di speakingkan gitu ya. How do you improve or add your vocabularies? Mas Aris? Yes. Dulu deh.
Okay, please you can elaborate, expand your writing with speaking. Yes, it's read and listening to English contents more often, I guess. Okay, so like what content? Like what? If you Yes, like, can, share with us. yeah, I'm mostly, looking for a tutorial video, watching movies, I YouTube, and see. yeah, Okay. anything in English, just in English. Okay, why? Wow, cool. Jadi intinya adalah kata kuncinya adalah read and listen to English content more often. Whatever is that, you can take from YouTube, Yes. movie. Wow, okay, thanks. Ya, smart phrases gitu ya, nggak usah panjang lebar tapi langsung tem. Oke. Samara, you want to silakan ya, please give your response. Listening music and watching movies make me better, get my vocabularies, and improve my vocabularies. Now, Karen, give your response, please. Yes, I do reading a lot of book, especially a fiction books because I like fiction books a lot, and listening to music, especially in a pop music, watching a movie, especially an action movies, and joining EDIS, of course, to improve my vocabulary. Oke, cool. Thank you ya. Ini ada pesan sponsornya kayaknya tempat ini ya. Tapi apalah ya, tapi yang jelas keren ya. Silakan Mas Dimas. Yes. To be fluent in English, it needs a lot of talk with stranger from another country. Oke, jadi Selasa nanti kamu akan berbicara dengan native ya, mungkin akan menjadi lebih seru ya. Silakan nanti maksimalkan itu. Next, Ayu, Mbak Rizka, sorry Mbak Anu, Deriska. Continuous learning from books. Bisa di respon? Continuous learning from book because book very helpful in vocabulary for me. Oke, ya ini ngomong-ngomong untuk buku pegangan untuk level apa kalian yang hari ini, makanya saya perlu mengetahui dulu, kenal dulu, nanti akan saya share PDF-nya di grup WA kita ya. Jadi panduan basic grammar-nya dan juga speaking-nya akan saya share ya. Ditunggu saja di grup kita di WA seperti itu. Jadi jangan khawatir, kita berbicara buku ya. Kita juga penting ya, makanya tadi Rizka juga continuous learning from book itu sangat-sangat penting. Nah makanya buku itu berharap nanti you can read sebagai bahan tambahan ya. Oke, thank you. Dan yang berikutnya Erly, please. Yes, sir. Because I very difficult. I feel very difficult. Oh no, don't worry ya. So, okay. I feel very difficult. Apanya nih? Nambah kosakata. Ini nanti akan dipandu langsung oleh Mas Ari juga ini sebagai agent of change-nya nanti di dalam. Pokoknya harus semangat intinya. Jadi belajar bahasa Inggris itu tidak boleh menyerah ya. Justru menjadikan tantangan menjadi sebuah peluang ya untuk terus maju ya. Oke. English is baik, fun. Ya, English is fun. Jadi jangan sampai itu berubah ya. Yang penting terus praktek dan lakukan yang hal-hal baru gitu ya. Baik, untuk di kelas online ini
kita sepakati aja ya biar tidak terlalu mepet ke maghrib. Kita mulainya 3:30 ya, di baik itu yang hari ini, hari Selasa, dan hari Jumat. Kita akan mencoba mulainya lebih awal ya, biar tidak ya ini tadi ya, kalau pas di sini kan kebetulan kita posisinya dekat dengan masjid sehingga sudah di seremonialnya sudah mulai di ini. Maka oleh karena itu kalau we started at 3:30, it will be great ya untuk pertemuan berikutnya. Baik, untuk pertemuan awal ini saya sudah mengenal kalian, jadi we get to know. Nah, sebagai puncak saya ingin kita tutup dengan perkenalan yang singkat saja ya dari masing-masing. Yang pertama adalah nama, panggilan, dan mungkin perlukah itu? Kayaknya sudah perlu ya, karena ini pertemuan pertama. Jadi singkat saja, karena tadi yang saya kasih informasi hanya Mas Aris sama Mbak Erli ya. Yang lain kan kita tidak tahu ya, kelas berapa, di mana tinggalnya, panggilannya siapa, dan seterusnya. Mungkin dimulai dari Samara dulu deh. Kalau misalnya tidak keberatan bisa on-kan kameranya ya, biar tahu wajahnya lah ya. Ini kok yang saya tahu hanya Mas Aris, Mbak ini. Nah, coba di on-kan dulu nih sebelum kita berakhir ya, biar saya kenal. Nanti di jalan nggak ketemu, ini sudah kelas online dari Bali juga. Jadi sampai nggak ketemu. Nah, makanya dengan ini bisa dibuka on-kan dulu. Silakan, Samara. Yes, please. Hello, my name is Balkis Azara. You can call me Balkis. I live at Jember and I am student of senior high school at 10 class. Thank you. Silakan next Mbak Karen. Sorry ya, tadi masih di mute ya. Silakan Karen, could you give a short introduction? Okay. Silakan Karen, bisa di short introduction saja sebagai penutup. Sambil menunggu yang lain mungkin. Oke, Karen. Sorry, if my hair is wet because I just took a bath before. Before Jangan-jangan sambil dengerin kita sambil ini ya. Before joining this. Oke. Saya kira sambil dengerin saya sambil mandi. No. No. Okay. Just joking. I'm sorry. Yes, Karen, please. Hello, my name is Karen Ken Parasjati. You can call me Karen. I live in Jember, in Jalan Bangkaraya number 24. And now I am a junior high school student in SMP 3 Jember. Thank you. It's a very short and thank you. Good. Berikutnya Dimas, please. I'm sorry, sir. I gotta turn off my camera because I got a little problem with my connection. Yeah, my name is Muhammad Dimas Firdaus. You can call me Dimas, and I live in Jember, and I'm in 10th grade in senior high school. Okay, thank you ya. 10th grade in senior high school. Okay, next Rizka deh ya. Come on Rizka.
Hello, my name is Ayu Rizka Dwi Aryani. You can call me Rizka, and I'm from Bali. I'm junior high school, 9th grade. Hey, thank you. Okay. And ini ayahanda kita ya, Mas Aris. Short introduction, please. No. My name. Hello, my name is Aris Rama. You can call me Aris, and I'm a graphic designer, freelancer, and I'm a fun people. That's it. Thank you. Wow, I like a fun people ya. Jadi yang di situ ada Mas Faris ini adalah graphic designer freelancer ya. Jadi kliennya dia itu dari Kanada, Denmark. Makanya dia itu belajar bahasa Inggris itu melalui klien-klien luar negerinya, itu keren ya. Gajinya nggak mau rupiah soalnya. And from Edis English, of course. Yeah, okay. Mbak Erli, please your turn. Hello everyone. My name's Erli Krisnadi, and my friend call me Erli. I live in Jember. Ya, itu aja. Ya, jadi I live in Jember and ya nggak apa-apa. Jadi yang penting ini sudah kenal ya. Jadi siapa Mas Aris, siapa Mbak Erli. Mbak Erli ini di Jember ya. Jadi kebetulan mereka berdua ini pasangan role model lah ya. Jadi mudah-mudahan nanti anaknya keren ya ada bahasa Inggrisnya, karena mereka berdua meskipun udah kerja mau ngomong bahasa Inggris itu luar biasa. Baik teman-teman semuanya, jadi pertemuan pertama ini kita perkenalan dan tunggu ya nanti di grupnya kita akan memberikan untuk buku pegangan PDF-nya dan bisa dibaca-baca. Di hari Jumat nanti kita akan ketemu jam 3:30 ya, mudah-mudahan tidak ada perubahan. Kalau memang ada perubahan, I will let you know from the group on WA ya, atau on MS Team kalau memang dimungkinkan. Dan sekali lagi, if you have a problem, misalnya dalam koneksi atau apapun, kita akan coba menggunakan Google Meet ya, kalau seandainya memang ada masalah. Tapi sejauh ini kayaknya masih oke lah ya, masih bisa menggunakan MS Team. Terima kasih for today ya, introduction. I'll see you on Friday dengan tentu saja dengan kegiatan yang jauh lebih menyenangkan. Have a nice time and see you everybody. Thank you. Have a nice time and see you. Assalamualaikum. Thank you, Mister. Goodbye. Ya, goodbye. Bye. Thank you.